Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ataya ccher Remḍan ur yettɛeṭṭil ara ad ifak. Tebdam ayagi ad theggim i lɛid tameẓyant. Irgazen ttaɣen iceṭṭiḍen ijdiden i wat uxxam, tilawin ttnawalent leḥlawat diɣen. Lɛid d lweqt n lefṛaḥ. Tteddun iṣurdiyen am aman seg ucercur mi ara tɛeggdem lɛid, lxaṭer mačči kan tettaɣem iman-nwen, lameɛna tettseddiqem diɣen. Yettwakteb, Ṛebbi iḥemmel win yettseddiqen s lefṛaḥ. Win yettseddiqen yettak-as i Ṛebbi si lxir-is, ama di lɛacur, ama di lweɛda, ama d ssadaqa. Acḥal medden ttzuxxun s wayen ttseddiqen, lameɛna ayagi mačči d lebɣi Ṛebbi. Sidna Dawed iqreb ɣer Ṛebbi s wanuz, yenna-d: "A Ṛebbi, acu lliɣ nekkini? Acu d lǧens-iw imi nenǧem ad neqreb ɣur-k, ad k-nefk si lxir-nneɣ? Ayen nesɛa ikka-d sɣur-k, ayen i k-nettak ikka-d deg wayen ilan d ayla-k ayagi." D Ṛebbi i yettaken tudert d nnefs d leḥwayeǧ akk i medden irkul. Acu d lxir ara s-nefk nekni? Sidna Ɛisa yenna-d: "Ɣur-wet ad txedmem lefɛul-nwen zdat imdanen iwakken ara ken-ẓren. Ma ulac, ur tesɛum ara maḍi lujur ɣer Baba-twen ilan deg igenwen." Ihi, ma tettakeḍ lweɛda, ur kkat ara lbuq zdat-k, am akken xedmen wat sin udmawen deg leǧwameɛ la akk deg izenqan, iwakken ara ten-cekkren medden. Qqareɣ-awen tidet, iwweḍ-iten-id lujur-nsen, lameɛna mi tettakeḍ lweɛda, ur ttaǧǧa ara i ufus-ik azelmaḍ ad yissin ayen ixdem ufus-ik ayeffus, iwakken lweɛda-k ad tili s tuffra. Baba-k yettwalin tuffra ad k-t-yerr. Llan sin watmaten iqerben ɣer Ṛebbi s tikciwin-nsen. Yiwen isem-is Qabil, iwwi-as i Ṛebbi si lxedma ifassen-is, imi yella d afellaḥ. Iwwi-as mkul ṣṣifa, lfakya d lxeḍra n nneɛma i d-imɣin deg wakal-is, iwakken ad s-iɛjeb i Ṛebbi. Gma-s Ḥabil iwwi-as i Ṛebbi amenzu deg uqḍar-is, izimer imezlen. Iqerreb ɣer Ṛebbi s wanuz imi yeḥseb d tikci n gma-s i yifen tin-is. Ittwakteb Ṛebbi iɛawez Ḥabil d tikci-ines, lameɛna Qabil, imi d-iwwi s zzux si lxedma ifassen-is, Ṛebbi ur t-iɛawez ara. Dɣa s zzɛaf, s tismin, ikker inɣa gma-s Ḥabil. Acu d lmeɛna n lmital-agi? Yesɛa aṭas n lmeɛna fell-aɣ lweqt-agi mi ttseddiqen medden akk. Win iqerben ɣer Ṛebbi s zzux, ad iseddeq si lxir-is, iḍlem. Ṛebbi ur izmir ara ad t-iqbel. D tidet, Ṛebbi iḥemmel win ittseddiqen s lefṛaḥ. Lameɛna yelzem-aɣ akk ad nmekti belli ur nesɛi ara kra neɣ kra ara nawi i Ṛebbi, alaxaṭer ayen i s-nettak, nettak deg wayen ilan d ayla-s. Ur nenǧim ara ad neqreb merra ɣer Ṛebbi, ḥaca ma neqreb s wanuz, akken iqreb Ḥabil. Sidna Dawed yunez zdat Ṛebbi mi d-yekteb imeslayen-agi deg Zabur: "Timezliwt Ṛebbi d ṛṛuḥ yerrẓen, ṛṛuḥ yunzen. A Ṛebbi, ur tḥeqqreḍ ara ul yerrẓen yendmen." Zik ila yiwen i d-innan: "Aytmaten, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma Ṛebbi, ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt iddren, ittuqedsen, iɛejben i Ṛebbi." Ittwakteb ɣef wid ixedmen ayagi: tazwara, sellmen iman-nsen i Ṛebbi. Lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nneɣ. Ṛebbi ur ittqellib ara iṣurdiyen-nneɣ. Akken i d-yenna Sidna Dawed di Zabur, ayen akk yellan deg ddunit d ayla-s. D Ṛebbi i as-yettaken i bunadem tazmert ad yerbeḥ cci i yesɛa. Ṛebbi ur ittqellib ara lxir ifassen-nneɣ. Lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nneɣ. Ur nenǧim ara ad nqerreb ɣer Ṛebbi s ifassen yumsen d ulawen yeččuren d lbaṭel. D yiwen n nnbi i d-yennan zik, lxir-nneɣ akk yettili zdat Ṛebbi am iceṭṭiḍen yumsen. Timezliwt n Ṛebbi d ṛṛuḥ yunzen d wul yerrẓen. Ad nqerreb ɣur-s s wanuz, s tuba. Ad nsellem iman-nneɣ deg ufus-is i wakken ad aɣ-iṣfu, ad aɣ-iqeddes. A Sidi Ṛebbi, dagi ur ttaǧ ddnub, s ufus-ik kkes i dayem leɛyub, akken ad kemmleɣ, ad sebleɣ yirkul. Ssired ul-iw, am adfel ad imlul. Anda ara truḥeḍ deg ddunit ussan-agi, xuṣṣen iṣurdiyen. Kulci ɣlayet nezzeh. Deg wawal Ṛebbi, iqqar imeslayen-agi, mačči s leḥwayeǧ ifennun, s lfeṭṭa d ddheb ay tettufdam. Ayen yellan deg igenni d lqaɛa ad fennun. Ɣef wayagi xuṣṣen aṭas leḥwayeǧ di ddunit. Ɣef wayagi ttmettaten medden si laẓ, laxaṭer ɣlayet leḥwayeǧ-agi xuṣṣen. Ixuṣṣ lqut, ur kfan ara iṣurdiyen. D tidet, igenni d lqaɛa d wayen akk yellan deg-sen ad fennun, lameɛna ayen ixeddem fell-aɣ Ṛebbi ur ifennu ara. D Ṛebbi i aɣ-ifdan. Igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara, i d-yenna Ṛebbi. Awal Ṛebbi isfehm-aɣ, mačči s leḥwayeǧ ifennun, s lfeṭṭa d ddheb ay tettufdam, lameɛna s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, am izimer mebla lɛib, mebla tinqiḍt. Ṛebbi iḥemmel at ddunit armi d-ifka lmital-is, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Atta tarzeft tameqqrant yifen mkul ṣṣadaqa ifennun di ddunit. D tarzeft-agi n Ṛebbi ara yeldin ljennet i win itteklen fell-as, alaxaṭer am akken ikteb, imdanen ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi ila lḥisab, akken i Lmasiḥ-nni ittuqeddmen ala yiwen ubrid, ad yerfed ddnubat n waṭas medden, ad iban abrid wis sin i wid i t-ittrajun i leslak-nsen. Lmasiḥ isebbel iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Mačči kan ɣef Iṛumiyen, lameɛna ɣef irkul medden. A leḥbab, lweqt-agi lefraḥ n lɛid, akken i tettseddiqem i Ṛebbi, mektimt-d ayen i d-ifka Ṛebbi fell-awen. Ittak-aɣ amezwaru leḥwayeǧ irkul s ara nerbeḥ ad nefṛeḥ. Lameɛna d ddnub i yessexṣren kulci deg ddunit-agi. Ɣef wayagi Ṛebbi yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. S nniɛma Ṛebbi, s ṛṛeḥma-s ay nettusellek s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci Ṛebbi, mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. D Ṛebbi s yiman-is i yefkan izimer, timezliwt i ddnubat n wat ddunit. Sidna Ɛisa isebbel iman-is fell-i, fell-awen. Ula yiwen ur yesɛi lmaḥibba meqqret ɣef tin n win isebblen iman-is ɣef imeddukal-is. Sidna Ɛisa isebbel iman-is fell-awen, ulama imken ur tellim ara d imeddukal-is, lameɛna d iɛdawen-is. Ma ur numin ara, netta ila d ṣṣadeq. A leḥbab, lweqt-agi lefraḥ n lɛid, mektimt-d, tettufdam s ssuma tameqqrant, mačči s leḥwayeǧ ifennun am lfeṭṭa d ddheb, lameɛna s yidammen n Lmasiḥ. Yeɛteb fell-i, fell-awen. Imken d lweqt n lɛid mi yeqqim yiwet tikkelt Sidna Ɛisa deg lǧameɛ, yerfed s wallen-is, yeẓra isɛayen yettarran lweɛd-nsen deg usenduq. Yeẓra diɣen yiwet taǧǧalt d tigellilt iran deg-s snat tixrubin. Yenna-yasen i wid i s-d-izzin: Qqareɣ-awen tidet, taǧǧalt-agi tigellilt tṣeddeq akter n wiyeḍ akk, imi wigi irkul deg wayen i sen-icaḍen ay ṣeddqen lweɛdi deg usenduq. Ma yella d nettat, tṣeddeq si lexṣaṣ-is ayen irkul tesɛa si ara tɛic. Taǧǧalt-nni tṣeddeq si lexṣaṣ-is ayen irkul tesɛa. Cfiɣ mi lliɣ di tmurt, acḥal d abrid iẓawaliyen i yettaken lxir akter yesɛayen. Acḥal d abrid mi ara ruḥeɣ ad s-wteɣ tisegnit i kra n temɣart yellan d taǧǧalt, ad iyi-d-tefk ayen tesɛa deg uxxam, imken d snat n tmellalin, cwiṭ n uɣrum aquran neɣ azgen n tqerɛet n zzit. Lukan ur t-qebleɣ ara, ur tferreḥ ara, ad teḥseb ḥeqreɣ-tt. A leḥbab, acu tesɛam deg uxxam-nwen iḍ-agi ad tefkem i Ṛebbi? Ɛni yettqellib iṣurdiyen-nwen? Yettqellib ayen irkul tesɛam si ara tɛicem iman-nwen? Ur ḥsiɣ ara. Ṛebbi yebɣa tazwara ṛṛuḥ yendmen, ṛṛuḥ yerrẓen, iqerben ɣur-s s wanuz, s tuba. Yettqellib ad nsellem iman-nneɣ deg ufus-is, iwakken ad aɣ-iṣfu s idammen iɛzizen n Sidna Ɛisa. Yebɣa ad s-nefk iman-nneɣ ayen irkul nesɛa. Lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nneɣ, yebɣa ad aɣ-iṣfu, ad aɣ-iqeddes, iwakken ara nuɣal d lbaraka i wiyeḍ, ad nerr lɛaḍima i yisem-is deg ddunit-agi icemten. Ṛebbi iḥemmel win ittseddiqen s lefṛaḥ. Lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nwen, fket-as iman-nwen, ayen irkul ilan deg-wen iḍ-agi. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tezdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad safuɣ irkul. A Sidna Ɛisa, sutreɣ-k ad d-taseḍ, ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i yi-ifdan, telliḍ d Ssid irkul. Sired ul-iw am adfel ad imlul. Sired ul-iw dɣa ad imlul. Sired-iyi merra ad safuɣ irkul. Aṭas i ttqelliben lḥuriya deg ddunit. Tin ikemlen tettwaf kan deg Ṛebbi. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ lmeɛna n lḥuriya-agi, ketbet-aɣ i ladres-agi: Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, akken tebɣam. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tebɛem leqraya n wawal Ṛebbi. Ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt, lweqt-agi, i Nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 11:45 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣer rebɛa lḥedd zik, zik ṣṣbeḥ, ma ur tegganem ara. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio, Monte Carlo, onde moyenne, 205 mètres. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-irafeq deg ubrid n tidet.